Кӑҫал Чӑваш Енре 5 уйӑхра порнофильмсем сарнӑ ҫичӗ факт тупса палӑртнӑ. Ҫав шутран пиллӗкӗшӗнче ачасене кӑтартнӑ. Халӗ пиллӗкмӗш-улттӑмӗш классенче вӗренекенсем шикленмесӗрех пӗр-пӗринпе ҫакнашкал киревсӗр япаласемпе ылмашӑнаҫҫӗ. Пытарма кирлӗ мар. Интернет уҫлӑхӗнчи ачасен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ питӗ ҫивӗч тӑрать. Ӑна министрсемпе ведомствӑсен ертӳҫисем ашшӗ-амӑш пухӑвӗнче тишкерчӗҫ. Раҫҫейри тӗпчевҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ачасем интернет уҫлӑхне 8-10 ҫул тултарсан тухма пуҫлаҫҫӗ. Сӑмах май, вӗсенчен 80 проценчӗ ашшӗ-амӑшӗсӗрех унпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӑйсене питӗ ирӗклӗн тытаҫҫӗ. Аслисем вӑхӑтлӑ ачасене хӳтӗлейменнипе паянхи куна яваплӑха интернет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекенсем тата массӑллӑ информаци хатӗрӗсем ҫине тиенӗ. Ҫамрӑксене интернет сиенӗнчен шкулти компьютерсем ҫине фильтр контент вырнаҫтарса хӑтарма пулать. Ачасем телефон урлӑ та интернета тухма пултараҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсен ашшӗ-амӑшӗсен ансат телефонсем кӑна туянма сӗнеҫҫӗ.